ТӀилифарин суварин сад лагьай юкъуз, адет тирвал, Песагьдин тукӀвадай кӀел къурбанддиз акъудна гьазур хьайила, тилмизри Исадиз лагьана: Ваз Песагь суварин суфрадихъ гьина ацукьиз кӀанзава? Чна фена тӀуьн гьазурда. Вичин тилмизрикай кьвед рекье твадайла, Исади абуруз лагьана: Куьн шегьердиз алад. Квел ана цив ацӀай квар гвай са инсан гьалтда. Куьн адан гуьгъуьна аваз алад. Ам гьи кӀвализ гьахьайтӀа, гьадан иесидиз: Муаллимди вичин тилмизрихъ галаз санал Песагь суварин суфра авай кӀвал гьина ава лугьуз хабар кьазва лагь. Ада квез вини гьавада авай, дигирнавай чӀехи тавдин кӀвал къалурда. Гьана чаз Песагьдин тӀуьн гьазура. Адан тилмизар фена шегьердиз акъатна. Абуруз Исади лагьайвал жагъана. Абуру гьана Песагьдин тӀуьн гьазурна. Няни хьайила, Ам 12 илчини галаз атана. Суфрадихъ ацукьна фу незвайла, Исади лагьана: За квез рикӀивай лугьузва: исятда Захъ галаз санал фу незвай квекай сада Зун хаинвилелди маса гуда. Абур пашман хьана. Зун яз тахьуй гьа? Са-сада хабар кьуна Адавай. Ам Захъ галаз хуьрекдик кягъиз незвай 12 касдикай сад я, — лагьана Исади. Инсандин Хци вичин уьмуьр Каламда кхьенвайвал тухузва. Амма Инсандин Хва маса гудайдан кьилел къведайди маса гуж я. А касдиз дуьньядал атаначиртӀа, гена хъсан тир. Абур тӀуьник квайла, Исади фу къачуна, хийир-дуьа ийиз-ийиз, ам кӀус-кӀус авуна, тилмизриз пайна. Ма, къачу, им зи беден я, — лагьана Ада. Ахпа Ада сукӀра къачуна, хийир-дуьа авуна, ам абурув вугана, вирида анай хъвана. Им зи икьрардин иви я, — лагьана Исади. Ам гзафбур хилас хьун патал авахьда. За квез рикӀивай лугьузва: къенин йикъалай эгечӀна, За мад чехир, ципицӀрин миже, хъвадач. ЦӀийи чехир За анжах Аллагьдин Пачагьлугъда хъвада.